Дзауы поселочы сӕйраг фӕзуаты уагъд ӕрцыд ногазон бӕрӕгбонон мадзал. Районы цӕрӕг сӕдӕгай сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд сты ардӕм ӕмӕ аирхӕфстой сӕхи. Назбӕласы алыварс уыд хъӕлдзӕг атмосферӕ. Сывӕллӕтты бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ ӕрӕмбырд сты аниматортӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Что зимою не бывает, вы в ответ мне топайте, а когда наоборот, громко все похлопайте. Снежки играете с друзьями? Может, лыжи будем доставать? А кораблики пускать? Мадзал организатортӕ Дзауы районы администрацийы кусджытӕ бацархайдтой, цӕмӕй сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ барухс кӕной ӕмӕ сын балӕвар кӕной ӕнӕферохгӕнгӕ бӕрӕгбон. Зӕлыдысты хъӕлдзӕг зарджытӕ, сывӕллӕттӕ кафыдысты назбӕласы алыварс, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ зымӕг ӕмӕ ног азы тыххӕй ӕмӕ лӕвӕрттӕ истой Митын Дада ӕмӕ Митын чызгӕй. Поздравляем и хозяев, и гостей. Счастья всем, добра желаем и погоды ясных Как сияют все иголки, снова кружит хоровод. Здравствуй, здравствуй, Новый год! Ногазон мадзал ацыд хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ раарфӕ кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандӕ. От всей души, от всего сердца я поздравляю вас. Новый год – это праздник счастья, радости, праздник сказки и подарков. Каждый из вас получит подарки в школах и в детских учреждениях. Бӕрӕгбоны организатортӕ адӕмӕн балӕвар кодтой ӕнӕферохкӕнинаг бӕрӕгбон, кӕцы бирӕ рӕстӕг бадардзысты сӕ зӕрдӕты. Кӕронбӕттӕны та сын байуӕрстой адджинӕгтӕ. Кокойты Анжела, Бететы Лариса, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон.